Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Ico ningalanda fye bamunyinane, I say twasanta mwani ku ba president betu ba mu Zambia bano baleta mutende ku bena Zambia bonse bano kenkumvwira ne ma propaganda ya ma social media aba abantu baiya kukwezha abantu pamo amwana batukwandile ba president pano pamene pano ndiso nompontele ubuteko but they said no muntu was just being used to one tentumwelele. What I'm trying to say, when we are coming in the blogs, let's try to offer checks and balances, and also to speak where you see that what down to talk to the government in a polite way. Insulting, it's not good. I'll tell you one thing. I've discovered a lot of things. That chalo chale akububi. If you mwaledia, mwaledia bread and butter. Tamwaishire echoku yonse ole munakunta ule munafyo mukachumwa walaba kumuma kwe kwakubuka chkwalifika. It's been dangerous. Zambia, a lot of people have lost lives, a lot of people have lost properties because of not doing the right things. Echo tungalomba fye chenturete chalo pamo. Zambia, we should unify ourselves. Tatulekana opposition ko yaba, but we should come with truth. Abantu bale mibonke ba Islam nandi esukeni bena abo beshina beshi bali kwate chuma bali kwate na mayanda bali sunga maloji ngala ndaye monka butukira kusoma bali tukana bombe bino uteko buliko ndefwa yo kutasha kusondolela. I just want to appreciate to the government of the UPND. Thank you very much for the harmony and peace that you have brought. Truly things shall be well. God bless you. Thank you. Pano nebo chama America nalishiriko chalo chonse apa nachimapana kanono milimo yandi yalishirikwa na chalo chonse eto naisa shala amakopa chalo chalishiba abantu balamseka nokumuseka bachama tatwalima ati mwe makoshika chao pia libanyeshika leso mwina Afrika nyoko finga fuma lero nitotela paushikwe lero ni pano nentumushinkalama womkyashi wa chalo apa ati chalo chera ndati one Zambia one nation nitotela pano kumana UPND twareba nina pamubiri sana omubyashi wesu bakateka wesu ajeji kanene chama nali wa afya ko sana kuno kweba chao bekwanisha tumwe kweba kirungwa kwanisha ero balisa tobe mboye shirisana sha kweba makoke hapa mona au bali toilet nditi na mavoti ayo so wabere Zambia wetotera palichi pakuleta bakateka pamuna mifindu bachita kula muna kupokera free education after free education kwapokera okuingisha letupini ba teacher abantu abaleikala pe twapokera banasi patala fyalikulibwe nomba twatwale kwa kufikisa mubaisa chawe mwifi kunda na kufikise so nababombe chine chine lero ndipo kutashwa wena Zambia na tulanda sana pabunga ndemi chitashuwa kumono kweba twene ba HH tabekere kufi pabunga bare mbone shonse we ama wezi aya yonse kumono kweba ti ubunga wa badamu bantu abantu bamwe kweba ubunga ewingesa kunya ba HH abena Zambia open your eyes strain amenso nokumona ushe ababaleteka balisha kutena compare kufyale mishupa kufya bono matumone what is going on opposition ifilo kubako naleya kwe bati Yesu nkanya abaleteka so icho tulekabila kyakuba kikwate omutendo wa kujitanga fino tuikere pano inyendere chililo inena ikwata ko chibanyi apa madamu wandi balifwa so ekomishe so nasa mona parliament bafika tawe chumu niko na mabosi so wawe na bena na barosha mwino sana kwa totela sana pa kwena bakateka wesu bakaine chima twatotela kuba na necha ma America endombera amapalo mu mutendo ukarambwa kwati control ni chalo echi mu kuba kipendu abena Zambia na batemo pa kubombere echa ma America. Ndemona nabalanda ifingi sana kwambila kuli Richard Soko, Chilinda Soko, nokusa kuli munandi chama America. Nakutilishapo ndepera fye muchinshi kwa fyashibesu ba Charles abo abatisungila pakalamba ngashi muno Lusaka. Ndemona yakwana one week nabafe muno Lusaka ne Mr. Ground ndekumanya abantu abakusana kusana. Lelo cho ndetasha fye naino kulundako fye pali bifingi nabalanda. Ndetasha fye muri kino kyalo muli umutende. Ikyalo kya Zambia ndemona mu after 3 years chikaba fye muno mu Africa na South Africa fibiri efikaba fye binonshi fyalo. Apanomba ero twakwata kateka. Apanomba ero twakwata kateka. So bane bonse mwabali muri kino kyalo mutende muli pantu ine ndenda nalikukafuwe nalisa kuchombwe lero natuka ku Cheston awe ndendera fe free mu market monse ndeshinguluka mwishiwe kaipo tobapakira bonse betapale bonshire yesterday nali ku parliament ku ZNBC nali apushako bamapalo chibale bafunka jacket bonse banali abafusha bakesha simbewe then sana kuna position so ntili nde ndenda but echo ndeta shatu mutende mu pantu nabandi twale mfomwenso bushenka fala kuli galya but ndeta shatu kuli ba agent pantu gali neshinga bonkesha kutabauna ma election epa shiri pakuleka bakonkanye po kumurushu esali bapala bakashimasi bakonkanye po kutekani. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.